Ni sa bula vinaka tale mai, kidavaki kemuni tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E yakavi tiko ni siga Tusiti nikua. Super Tuesday. Ka 21 ni siga ni vula ga o Me. Ni sa bula vinaka na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Io. Ka toboki iko tiko na kaukauwa vaka internet. Alright. O sarasara rawa tiko mai kina na VTFM Facebook Live. Io. Kei na VTFM YouTube channel. Donu vinaka. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko ga mai na nomuni retio. Io. Ena frequency qo na VTFM 92.2 FM. 92.6 FM. 92 FM. Io. Ni bula vinaka tale ga na wekaqu mai na loma ni yasana vakaturaga o Serua. Io, cola. Ni toboka tiko na biu livaliva ni VTFM ena 92.4 FM. Meu bula re turaga Tovata. Malo. Kerea tiko ga na sere ka taravagula me qai nanumi kina na vuvale na Tui Vuna. Io. E Malevani. O Di Tui Rewa, o Ratu, na veitinani, noqu veitinani ga ratou sema tiko mai Marilyn, Io. kei Josh mai Narere, right, kei na vuvale na Rarawa, e Marrickville, mai Serene. Sega tale ga ni dau calata na program qo, na Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga na lewe ni koro o Natuva kei Nameka. Mai Taivugalei, mai Tailevu. Koro ni Peni Rawai qori. Bula vinaka tale ga vei ira kece sara na gonevuli. Right. Era na sa tekivu vuli tiko nikua. Right. A tekivu vuli nikua na ikarua ni wasewase ni vuli. Ena veinanumi tu ga nei J Moroca Kupa. Io. Mai Natuva. Au na vakabula tale tu ga ni, e dua qo sa vakabula tu mai vei iko taciqu, bula vinaka Dems, io, sema tu ga yani qo, e East Coast mai Niusiladi. Right. Qo keitou sema tu yani qo, Ravaele kei Bola. Qo veisiga warai ni calati na rawa na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Io. Keitou sa dau vakayakavi ga sa qai dau sema tu yani na Dredre Ga Mo Cegu. Sa loloma tu yani vei OB Mika. Ei, bula OB. Kei Mike Radua, qo ga o Rafa. Ei. Mai Rotorua, mai Niusiladi. Au na vakabula tale tu ga vei iratou na ilawalawa ratou sema toka mai qo mai Barnsley, Barnsley. Mai South Yorkshire. Oh. Mai England. England. Vakabibi tiko vei Vasiti. Io. O Kuluni, o Matewale kei na luvedrau ko Unaisi, Akesa kei Sitiveni. Right. O Liviti kei Siti Junior. Joeli Junior kei na marama na tinana o Cecilia tiko mai England. Right. Eratou vakarorogo sara tu mai qo mai Barnsley, mai South Yorkshire, England. Vakabibi tu ga vei Joeli Temo kei na koro vakaturaga o Vadravadra. Au na vakabula tale tu ga ni Springfield, West Coast, Canterbury. Au ratou cakacaka tiko ena 5G network levu mai Niusiladi. Vinaka vakalevu sara Anare Ratuvou, Pauliasi Tabulawaki, vata kei Keith Pickering. Right. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. O ratou dau tukuna keitou sa dau vovoleka na ono. Keitou sa dau toso yani vakavoleka sara vanua tiko kina retio. Io. Me sa qai dua tu na kena baby mix. Qai vakamuri tu na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu karua Anare Ratuvou, right, Pauliasi Tabulawaki kei Keith Pickering, mai Springfield, West Coast, Canterbury. Io. Ena kabani levu ni 5G Network Spark. Yawa. Mai Niusiladi. A tekivu na vuli nikua. A tekivu na vuli nikua, so na gone e kacikacivi dredre nodra sagai, vakasagai me ra yadra. A cava o Ju? O Ju se tiko ga mai Niusiladi. Right. Grammar. Sa taro tiko mai o nona qasenivuli. Io. Mister Radua, io, o nomuni yaca. He's attending Oxford University. Sa tekivu nikua na vuli, au sa tukuna, ma'am. Io. Vosota sara, na gone qori o koya na viavia calata na vuli e loma ni dua na macawa oqo. Io. Ena qai kele tiko mai o koya na siga Vakaraubuka ga sa qai, na Vakaraubuka da vakanamata tiko kina oqo. Right. Na bogi. Ena qai kele tiko mai kina o Junior, o koya na qai viavia start vuli na next week. Oi. Vosota sara, ma'am. O, sa donu vinaka. Vinaka me clear rawa tiko i koronivuli. Io, io. Baleta ni ra sa yaco mai na boys. Yaco mai o ratou na boys na timi ni under 16 ni Suva Grammar. Ka ratou a rugby tour i Niusiladi. Right. Ratou a lai qito vakalima. Ratou druka ga vakadua, right, ratou qaqa vakava. Sa so vinaka o ratou ni sa gole ga mai qo, sa tekivu tale na tereni siga Vakarauwai qo. Right. Sa na vakavakarau tale yani ena sotasota levu ni Southern Zone ena Deans. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka tu vei kemudou na cauravou ni Grammar. Au vakabauta MGM tale ga, ratou sa lesu tale ga mai. Ratou a lai qito tu, qo na under 18, e? Under 17 na yabaki sa oti ratou a gade tu i Japani. Vakanuinui vinaka tu vei ira na gonevuli ena dua tale na wasewase ni vuli vou, vata tale kina na kena vakarautaki tale ga na wasewase ni vuli qo ena nodra qito rakavi. Dau suka vaqo na cakacaka na yakavi meda dau vodo basi. Io. Meda dau vodo vua na dua na basi ko sega ni vakailoilo. Right. Dua na mataqali cagi dau liwa mai na yakavi vaqo me liwa vei iko toka mai na loma ni basi. Io. E rawa ni o calata nomu bus stop mo sobu kina. Io. Na batabata vinaka ni cagi. Ni dua na marama me ulubalavu sara tu, e. Ulubalavu me vere matana. Kevaka, kaya mada iko dabe toka i muri. Io, io. O Tia qai dabe toka i liu, dua na gone yalewa ni Rotuma, se dua na gone yalewa ni Idia ulubalavu. Qai sini vesuka o koya na uluna. Na kaukauwa ni cagi lako tiko mai loma ni basi ya, na uluna ya qai vaka me lako tiko mai matamu. Io. Io. Au na breathing tu ga. Na cava iko na cakava? Lock taka tu noqu breathing. Iko na tukuna vua, "Excuse me." Sega tale. That's okay. It's okay. I like it. O iko tani ke sa, beleti, beleti. Ke sa vamia? Dreta mai me noqu beleti. Hai, na qai tabu ina domona. Io, keke. Au na tarai koya ga na vakamalua, au na tukuna vei koya, i Naqulea. Au kerekere. Na ulumuni sa lako tiko i mataqu. Sa oversize tiko. Io, au kerekere ni vesuka na ulumuni, me kakua ni na. Kevaka e sega? Me na kakua ni na vakavuna vei au e dua na vakanananu ca. Oi, o kemudrau vaya. Kemuni ni vaya sa tu vakanananu ca saka. O, qase Caucau. Baleta ni marama ni dabe tiko i liu. Taledi. Na uluna dodonu me vesuka. Io. Qai cagi, sa vesuka mai, o koya sa vesuka. Io. But e vesuka i ke, qai tasere. Sa tarai koya yani, qai cava na vakanananu ca kina. Sega, baleta ni marama. Na ulu sega ni yaco mai. Io. O koya ga sa yaco yani. Oi, kemudrau na tu laiva. Laiva. Au na galu vaka tu ga, breathe in tu ga. Gauna qai tu cake kina o koya sa lock tu i kari ni ucuku tu. A vauvau. Na Dredre Ga Mo Cegu. Era veitokoni vinaka tiko ga na Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu. So, mo cava sa mai dredre vaka tiko? Na turaga, dua na turaga dau dredre. Au sa vaka qo, o iko beka e coba tiko vei iko dua na amplifier levu se cava. Vabetiri, vabetiri tiko. Dua tale qo, dua tale na scene ni basi. Mai, mai, mai. Ni travel tiko. Sa ga tukuna ni sa na tucake o lewe ni rutu mai ya. Qai sa tao tiko na dredre. Ni sa saga o koya me tucake sa sega ni rawa. A sa keirau na tucake vata ga. Vanua ga sa sobu kina o koya sa sobu. Dua tale na scene, vanua dua na loma ni basi qo. O kila ni ra vodo tiko na ga suka tiko mai na cakacaka, ra qai tiko i vale. Io. Sa oso tu na basi. Right. Oso sara tu ga. Basi ni Nepani, dou yadra, dou bula mai. Dou bula vinaka na basi ni, o cei na turaga ni Lima Tana Tabu. Turaga ni tasi. JM229. Ko JM229. Rogoniki. Rogoniki. E, Rogoniki. Basi ni Lomaivuna. Full on tu qo na Viti FM. Vodo, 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 vodo. Iko sa dabe tu loma ni basi. Io. Sa oso sara tu ga na basi. Io. Biuti vei na yavamu. Qai rai vaqo iko sa, me biuti vei. Sa otioti sara ga ni passenger vodo mai dua na gone yalewa. Io. Gone yalewa damudamu, ulu levu tale ga, vakai koya ga na gone yalewa. Io. Tu mai qori. Sa oso na basi, sa tucake tiko na tamata se bera. Sa tekivu me sa ra tucake tiko. Okay. Qai otioti ni vodovodo mai o koya. Io, oti ya. Iko dabe sara tu ga, vana idabedabe ga i liu, dakui draiva. O, dakui draiva. Io. Iko na tucake, o na solia nomu idabedabe me dabe o gone yalewa ya se. Sa, sa. Sa baleta ni na qai dabe, na coqa na lori ko na cici liu, kila. Vinaka me tucake tiko. Vinaka me kena iloilo. Sega, me tucake tiko, o koya rawa ni tatauri, kakau tiko. Ni vitalia mo mavoa. O mavoa i vei ni ko na taitai koya. Sa gole mai o gone yalewa qo. Io. Dua sara ga na liku lekaleka dara tu, qai sereka tale tu na uluna. Sega ni lekaleka sara, lekaleka sara ga. Io, gone yalewa, gone yalewa rere vinaka sara. Io, io, io. Sa qai mai duri tu na gone yalewa qo. Duri tu ga sa qo. O iko, cauravou se iko turaga o vodo tiko loma ni basi. Io. Iko na tucake. Rogoca na kena isau ni taro qo, rogoca. O na solia me dabe se sega. Tumuna. Io, iko taciqu. Liu ke. O yau, au na sega ni solia noqu dabedabe. Io, tautauvata ga ni ko biuta ke, qori sa tukuna o yau. Baleta rau toka yani. Baleta qo, baleta o yau tale ga au sobu noqu vodovodo. Baleta qori vakataka vodo mai dua na basi ni kila na gone tiko mai vei keitou mai Kinoya. Io. So na gone dau vakatikatikati. Kina sa ca tiko na gauna qo. Au vodo tiko mai vua na basi. Yaco sara ga mai Centre Point, qai vagone na scene. Sa oso tu na basi. Kena iliuliu sara ga qo. A oso tu na basi. Io. A vodo gona mai qai tucake tiko na dua na gone yalewa. Sa ratou ia mo ratou na lala boys ni Kinoya mai muri. Oi, Mike Radua, tucake me dabe o ka qori. Au vaqani qo, io, baleta o Mike Radua, warai ni sauma na vodovodo. Eda saumi vodovodo kece tiko qo. Io, ke vamia. Io. Na tucake, baleta ni yalewa. Ena tu vei keda na yalo ni noda, au sa veisautaka tale qo, baleta ke sa kopi tiko. Au sa na tucake, au tukuna mai, ni ma sista, dabe ke. Ke sega. Me dabe vei? Me dabe, me dabe, me dabe tale vei? Dabe, io, taciqu iko. Au solia noqu dabedabe. E? Au solia, yalewa. Yadra. Se sa bula. Kavia? Io, bula. Bula vinaka, ni mai dabe sa dua qo. Sa oso, sa oso, sa oso. Na vanua dabe tu kina. Iko na vaqo, ni mai dabe ke, iko tucake. Tucake, so qai, mai ni dabe. Qai tucake, so qai mai vakasaravi koya tu na iloilo. Mo sa raici vaqo, vakaraici koya tu na iloilo. Na nomu dau toka vale, na cava na vu ni vakaraici koya tani? De lakolako e ka tani. Ia, rawa ni vaya mai ke? Kevaka me sa da suka tiko na cakacaka na gauna vaqo. Sa rawa ni ka tani. Au gunu yaqona mai vei na bogi. Au gunu yaqona sa tu mai na kasi. Ia. Au na kana sisi sa cakava tu. Au sa raici iko na drami na kasi na tebili ko so. Au na gunu yaqona na gauna qo na vanua e tu kina na pauta, au sisi yani kina. Au sisi yani kina. Iko sa ka ma soba vei ko na masima. Sega, vetsin, vetsin, vetsin. Iko. Na kaukauwa mada ga ni gunu yaqona au lai cakava ena Kaisanebogi, au se bera mada ga ni kila na vanua tiko kina na vale vata kei na gaunisala. Me cava? Io, sa qai. Au sa qai on tale tu na GPS. How did you get there, Michael? Yeah. Sa da tu ena vuravura ni mona livaliva qo, Mikaele. Au sa qai on taka na GPS. Au sa qai type taka na address ni vanua au lako tiko kina. A qai kauti iko na GPS. Sa qai kauti au na GPS. Sa qai tukuna o koya, go when you reach Ropes Complex. Turn to your right. Right. Turn to your back. Turn to your right. Sa lakolako, au gole tiko dua na gaunisala na yacana na Vatucou. Lot 9 Vatucou. Siro sobu mai na. Au nomu siro sobu mai na bulubulu. Sa qai, o koya e tukuna sara tu ga vei iko na GPS, na vanua mo vakadodonu, kona. Oi. Sa vo e 5 na miniti mo yacova nomu destination. Oi. Sa lai vakilai au sara tu ga o koya va na vanua dodonu mo sobu kina. Sa qai leqa, o gone ko veisureti. Se bera tiko yani. Sa qai, e tiko ga e loma ni nodratou vale, sega ni out mai tuba me vakatakila vei au, mai na vale qo. Isa, message mo, a qiri tiko. Au sa qai qiri tiko, sa qai vosa mo koya tale tu na kora, toso ga mai liu va na bai, au raici iko tu yani qo. Au sa mani curu yani. Dua na mataqali gunu yaqona qo, sa qai sotava vakadonu qo. Qo talanoataka vei keimami, keimami rogoca. Au qai curu yani loma ni vale, au sa boica na lovo. A? Oi, na lovo. Kakana. Kakana. Dou kuvui? Au sa raica ni dua na teveli levu vaqo. Mai cake vakadua i ra na toa vavi, na lamb shank vavi, na, konnichiwa, na palusami, na dalo, na tavioka, na gone yalewa, na cauravou qo. O koya e rau veidomoni tiko vata kei na dua na gone yalewa ni Australia. Gone yalewa, io, mai, mai. Na gone yalewa ni Australia qo e tiko qo i Viti. E via kana lovo na noa. Vavi lovo na qase. Mani caka lovo na gone qo. Mani sureti sara tu o yau meu lai vakayakavi. Vata kei rau ena yakavi nanoa. A cava na nomu job? Lai vakatubu lovo. E sega ni dua na job. Au sureti ga meu lai vakayakavi. Au qai dabe ga, sa tukuna sara ga mai na cauravou qo, i Night. Na nomu dau qai lai kelia na lovo. Night. Sa drau dabe sara ga, datou sa vakayakavi rawa. Io. Au sa raica e dua tale na kona vaqo sa set up taki tu kina na yani yaqona. Au sa vaqo, i Night. O yau niu sa kana ga qo. Sa oti sara ga qo i tuba, sa dua tale na taxi, au sa qai lako na katuba. Eu dau teri rawata tiko meu kana vaqo, au sa qai, Nanuma nomu bula, Michael, na tauvimate. Qai gunu yaqona. Sega, baleta au sa kana oti tiko yani. Oi, qai gunu yaqona. Au vinaka cake vei au me qai take away ga. Au raica ni qai viavia vaka e rai dua tani na marama ni valagi qo ni ogaoga o koya. Io. Ena nona vakarautaka na teveli ya me keitou kana vata kina. O yau qai via digitaka tale meu gunu yaqona, au qai take away taka na vakayakavi. This is the Fijian style. Keitou sa tukuna vei koya qo ni vakarau vavesi tukuna, okay. You guys just do whatever you wanna do. Au sa mani rokova ga na nona sa oga tu na vakarautaka na ivakayakavi, au sa mani dabe keitou qai sorova. Excuse me. Sorova, au noqu bula taucoko ni kana, au sa qai kania vakadua dua na toa. Taucoko? Taucoko? Dua na toa taucoko. Ei, iko sa sega ni tamata. Dau. Ra dau tukuna ga na gone mai na koro, gone. Iko sa dodonu mo sa viriba o iko. Turaga kei na marama. Mai keli na dua, e kania taucoko e dua na toa. Naba vica? Sa qai oti, naba vica? Au sega ni kila naba vica. Au sa raica, au sa raica. 21 qori se 22? 22 me mani lualua. Oti. Au, e oti, e dua na toa. Vata kei na cava? Au kala, au kana vata kei na cava? Au sega ni kania vata dua na kakana. Sega ni vo tale dua na ka. Au sega ni kania vata dua na dalo se dua na tavioka. Na ka, dua tale na beseni vaqo, e tu kina na vegetable salad. Vegetable salad, toa. Qori mo Vegetable salad ga au taki mai vei noqu veleti. Biu cake na toa. Me kena wai na lolodroka. Qai daru sereka na toa qo vata kei na letisi, na cucumber. Tovolea mada vaya, na kila, kila o keda na iTaukei. E dua ga na ka dau vakasinaita tu vakatotolo na keteda na gauna ni kana, na kakana dina. E rua na kakana vakarerevaki tiko qo, na dalo vata na tavioka. Io. Ni o sa kania, iko na vakalailai ga na yaca sa sinai na kete. Baleta tiko ni, ni da kocova tiko na kania vakalevu na kakana dina. Koya na kania vakalevu na kakana dina, na dalo vata na tavioka. Baleta. Sega ni qai vakacavi iko na yagona? Sega. Au kania ga vakalevu na letisi, na cucumber, ko na salad ga ko tiko vaka na bolo vata kei na toa qo. Sa. Au kurabuitaka mada ga niu vakaoti vei dua na toa taucoko ya. O, ka qo sa teri tamata. Vanau, vanau, vanau. Vanau. Se me vaya na sureti, me vaya. Kevaka vakarorogo tiko mai vale, se drau tiko, drau lai tovolea mo kana na Siga Tabu. Io. Na toa ga, vata kei na letisi, io, cucumber. E set sara ga, e sini sinai vakavoraki na ketemu. Na ka e dau sinai vakavoraki tu kina na keteda na iTaukei, keda da kania tiko vakalevu na kakana dina. Baleta na ivakavuvuli lasu, ka ra vakavuvuli tu mai kina o ira na buda na gauna e liu. Io. Oi, kania vakalevu na tavioka. Iko vaka sa vakacala tiko na ivakavuvuli na buda, na qase. Kania vakalevu na dalo, na tavioka mo mamau. Io. Ko kania la vakalevu iko na tavioka, na dalo mo mamau, vo tu na kemu ika vaqo, dre tale o bu na kena vo kania. Mai kania oti tani iko na kemu dalo, oti. Na ka e vakalevutaka tiko na keteda na vaka vakalevutaki keda tu na iTaukei na gauna qo. Raica qo na levu ni dalo vata na tavioka. Wai, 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 wai. Raica na kete vatu ya. Tovolea mo musuka sobu nomu kana dalo vata kei na kana tavioka, o na qai raica na levu ni ka iko rawa ni kania. Sega ni qai vakacavi ko na yaqona. O rawa ni qai vakacavi, oti ga keitou cegu vakalailai veimama na aua. O, a valusuka gunu qori. Keitou sa qai tekivu gunu yaqona. Au sa tukuna ga vei koya na gone qo, naita, na gunu yaqona qo me yacova ga na 12. On the dot. Sa maca sara tu na yaqona, keitou sa dau veisukayaki. Sa dina. Vakacava ya, na bogi mai Kinoya, sisi sara na kasi. E lewa ga sa rawata. Na yaqona ena kaukauwa ni gunu pauta. Au ni sa rogoca na dua na vanua caka kina na gunu pauta. Io. Veitalia na kena yawa na sisi e qai yani. Ke warai na taxi? Ke warai na taxi sa neitou ibola sara ga mai Tailevu. Io. No bus fare, paidar. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vakanuinui vinaka tu yani na Dredre Ga Mo Cegu ena vanua cava ga o vakarorogo ka sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Rairai mataka lailai tiko beka na vanua mai na yasa ni vuravura iko sarasara tu mai kina qori. Donu vinaka, donu vinaka. Dou bula vinaka mai UK. Right. Mataka lailai tiko na vanua, ni bula vinaka tale ga mai Amerika. Rairai sa bogi levu sara na vanua mai Amerika. Right. Ena gauna qo dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Japani, mai Canada, mai Australia, mai New Zealand. Ni bula vinaka na gone ni Viti. O ni sa laki veiqaravi tu mai na vanua levu Australia, na ruku ni cakacaka na program ni NAC. Right. Sa vakanuinui vinaka tiko, nanuma tiko ni o sa lako i Australia mo lai cakacaka. Io. Lako ga ena inaki o lako kina, lesu tale mai ena inaki. Mo kakua ni dua na ka o lai raica i Australia ka vou vei iko, qai kocova na lomamu, kocova na matamu. Right. Ena leqa kina na vuvale tiko i Viti. Tiko ga ena ulutaga qori, na bogi au yadra tu mai na bogi levu. A? 2 na kaloko. Yadra mai. A cava tale o yadrava tiko gone? Sega ni sa da moce na yakavi. Sa da moce ga vaqo, da moce. Ni dua tale yadra tiko na bogi levu vaqo, e via meketa tiko na nodratou meke mai daku, ko na qaqa ni meke, na dua na ka sa tiko i lomana. Alright. O yadra ga mai, au tiko mani tara sara noqu talevoni. Au vakaraica sara tu na veika tu na dua na platform qo na Chat Fiji. Io. Dua na ka na ka veitalanoataki tiko kina. Rua bilaki tu kina dua na veitalanoa vakadobula ni dua na marama, dua na marama qo na iTaukei ga. Vakacacana tale tiko na iTaukei. Vakacacana tale tiko e dua na iTaukei. Marama qo sa walu tu na luvena, vica vata na watina. Sa dua na itaba, rau sa mai veiwatini tu qo kei ka, watina tu mai ka, qo tu na luvena, qo na tagane qo rau sa mai ka, tagane gone. Sa qai na kena comment mai. Tu, no wiliwili na comment ya, kaca bota ga noqu dredre. Sa lako ira na, me mai kani cava vei keda, e? Cava na kena, what's up? Sa lai yaco sara vaqo ira, au sa lai wilika dua na comment ni dua na marama ya. Isa, na veiceburaki sa caka tu qo na Chat Fiji. O keda, ena rairai vinaka meda kakua ni tamata. Meda sucu ga mai, meda maqi. Io, na ka, au dua na chat group au sa sesevaka sara tiko na gauna qo, na chat group qo. Na page, na page. Se cava mada eratou raica tiko, o ratou na admin, e? Admin ni page ya. Right. Dua na veivakacacani levu sa caka tu kina. Na kai Viti ga e vakacacana tale tiko na kai Viti. Right. Iko vinakata mo kua ni raica? Iko unlike taka. Sega, au dau sini wilika. Au dau raica ga na vaqo ni sa tekivu wiliwili ga vaqo mo raica ga na ka sa dau scroll cake. Na ka ga au sevaka tiko kina, ni kai Viti ga e vakacacana tale tiko na kai Viti. Right. Vavaloloma sara ga, e? E sega ni dua na ka me dua na kai Viti me biu dua na italanoa ni veilaveti. Dua na, e caka dua na vuvale qo ratou tekivutaka dua na bisinisi. Right. Sa lai vuli vinaka sara, e vuli ga na gone qo, e rawata sara na nona vuli loya. Right. Ena kaukauwa ga ni nodrau teitei tu ga o tamana kei tinana. Dua na ka vaya, e? Dua na so na italanoa ni veivakauqeti vaya. Na italanoa tu qo va na Chat Fiji, poe. Koya gona e tukuna na marama ya, o keda gona veivakacacani, na veiselekava cakecake tu qo. E lailai sara ga ni o buturaki dua na vuna ni matagunu bia. Vakadua. Na kaukauwa ni veivakacacani sa caka tu va na Chat Fiji. Sa qai vaya, qai vata tu na kena itaba. Kena itaba. Sa tu na italanoa, sa qai biu mai na kena itaba. Da raici iratou na Chat Fiji, o ratou na kena admin vata kei ira. E bera tale tu o keda na veiqaravi na media vaqo. Na media. Na levu ni information e tu vei iratou. Sega ni macala ke o ratou veiqaravi ena dua na mataqali media vaqo. Wow! Sa koya ga ya, e? Ko iko taci, iko na vakalailai sara tiko ga mo na biu va na Chat Fiji o iko. Me cava, me cava. Na bogi au sega ni moce. Ya. Dua. Au yadra na rua. Yadra mai na rua na bogi levu. Ya. Dua na ka e lomana. Ai. Qo e sega ni moce. Wawa, mo vakamacalataka na vuna. Qo e sega ni moce. Ia. E rua na ka e lomana. E rua na ka beka e tiko e lomana. Io. Rogoca qo. Rua tiko na oga ni vuvale, keitou cabe tu kina i Cunningham. Na bogi. Oti na ciwa. Ko so na caka oga taciqu. Ia. E, na vuvale. Na weka. Sa vitalia, sa levu na oga. Tukuna ni ratou na vuvale, sa warai na ka vei au, sa tere ni cakava na oga. Sega ni rawa tu. Ia. Sega ni rawa, Sega ni rawa. Io, matai ni kena, qiri tiko tu. Io, io, vinaka gona ni o tia ratou lai marau na cakacaka o ga, o lai moce tale iko na sosomi dinau. Sega ni dinau. Cola tu vakamalua. Raici koya. Cola tu. Qo keitou cabe tu na nona ilakolako. Io, i taciqu na, au sa mai tukutuku tiko la vei dua tale tiko ga noqu oga. Sa donu. Au rawa ni kerea mada e rua na tabua tiko vei iko. Ia, tu ya, kua ni leqa. Solia vei koya rua na tabua levu duadua. 120 koya rua na tabua. A mani keitou cabe mai, lesu mai vale, sa mai tu i vale, kei kila, sa dede qai sota kaya ratou Willy Dani. Right. O turaga ni Maniava. O tamai Liti, o Iliesa Celua. Ratou gade tu ni vale, dua na ka na noqu marau, sega ni rawa ni moce rawa. Keitou veitalanoa tu, keimami gunu ti, eratou a vica tale ga na ilawalawa, eratou gole tu e nanoa. Io. Eratou lai gunu yaqona, keitou mani, eratou gunu yaqona, au talanoa tu ga i loma ni vale. Oti ya qai sega tu ni rawa ni moce rau na gone. Au vukei Puna, keitou mani sara yalo vatu. Vaka me oti toka na 12, kena cala sa kele mai dua na taxi. Qo o Willy Dani e breakdown nona lori mai Valelevu, e dua na ka e leqa kina, keirau sa qai mai vaqara qo me lai sema dua na gacagaca. Sa keirau qai gole qo vaqarai tu qo e dua. Me lai cakava o koya nona train qo. Vinaka ni tiko o Mad. Sa bogi levu tu mada ga. Bogi levu. Vinaka ni tu o Mad, sa qai kacivi mai o Mad, keitou sa qai lai saga. Tua. Au sa qai vaqara moce tu vaqo, sa tagi tale mai na alarm na va. Oi. Raica gona qori, ko na ka au a vosa tiko kina vei iko. Qori iko sa lai vakalomavinakataki iko vei ira na veiwekani. Raica, raica, raica. O moce vakaca. Io. O sa qai mai cakava vakaca na nomu cakacaka ko saumi iko kina na kabani. Raica, raica. Sega ni moce vakaca. Rogoca ga qo, rogoca. O yau na, au sa lako na gauna ni moce. Sa lako na gauna ni moce. Io, na vu ni noqu lai veivuke. Ena vuku ni. O mechanic. Noqu itavi na cina. O yau taci, kevaka au sa dau gunu yaqona tu i vale, vaka meu kila ni siga ni mataka au na cakacaka. Niu sa raica tiko na kaloko ni sa totolo tiko, au sa dodonu meu sa na moce. Totolo tale ga nomu talo. Kevaka era gunu yaqona tu i vale ira na weka sara ga vaqo, au sa na vaqo, au sa kerekere, io. Taki oti ga qori na vo ni yaqona, dau kauta dua na vanua, dau lai gunu kina me sa boko na cina, au sa via moce, au na cakacaka na mataka lailai. Ia. O yau sega. Dau na vo ni yaqona qori me tau, dau qai tale dua na vanua, dau lai gunu yaqona kina. Ia, na dra, vacava tiko na nomu dra, sa vaka duidui mai. Ia, vanua qo sa keirau sa na duidui kina. Vanua qo keirau sa na duidui kina. Baleta ratou na mai vakusakusa, au na moce vakaca, au na qai vale cakacaka, au na lai cakacaka vakaca, baleta niu a moce tu yani vakaca. Sa vinaka cake, sa taki oti sara ga. O moce vakaca se o via cakava dua na ka. O yau na moce taciqu, na moce. Au ni sa dau moce, me complete sara ga, me kakua tale ni dua na vakusakusa. No, no disturbance. A complete silence. Sa maca ga na yaqona qori. Ko na vo ni yaqona ko se bera ni losi qori, dau kauta tale dua na vale, dau lai gunu yaqona kina. Kerekere. Sa keitou sa qai gole mai na bogi, sa qai mai, ni baleta kemudou. Ni tu mai na pauta, e vinaka ni veiwekani tu vale ga qo i Viti Levu. Io, io. Vaka qo o yau, era lako sara mai na koro. Ni tu vakadudua keimami qai dau mai sota. Ni keimami sota vaqo, au vinakata sara. E rewind keimami veitalanoa na sota vaqo, sa vinakata sara na ka ga dau tukuna dua na buni gone mai Tokatoka. Sota ga caka. Caka me mate. Keimami marautaka tu. Marautaka tu na siga nanoa keitou kila sa dede keimami qai sota. E dede sara vei au na moce. A rui berabera na nomu vosa ni sa sota ga vaqo. Sota ga vaqo caka. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka sara mai Coolest, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Io. Au sa via cavuta na vakanuinui vinaka vei iratou na noda matatimi qaqa ni Swire Shipping Fijian Drua. Rairai ratou sa tu beka mai Niusiladi qo, e? Io. Ratou sa tu mai Niusiladi, ratou sa lai vakamatautaki iratou ena draki batabata. Baleta na vanua qo Winter season. Na vanua qo Dunedin, o koya e dua na vanua batabata o koya taciqu. Kevaka iko na raica na kena itukutuku ni vanua qo Dunedin, o koya e dua na vanua batabata sara. Right. Ka ratou na lai qito kina na noda cauravou, ratou sa tiko rawa mai kea, me ratou sa vakamatautaki iratou ena draki batabata. Baleta na gauna ni qito qo, e qo e dua na qito dredre vua na timi ni Drua. Nona saga me na vakadavori Highlanders ena nona rara mai Dunedin. Right. History ni nodrau qito Highlanders vata kei Drua mai Dunedin sa bau druka oti. Se bera vakadua na gauna e vakaitavi kina Super Rugby na matatimi ni Drua, se bera vakadua ni bau vakadrukai Highlanders ena rara cava ga. Se bera vakadua ni bau druka. Mai vakadrukai Drua i ke na stadium qo. Se bera vakadua ni bau druka na matatimi Highlanders ni rau sota kei Drua. Ia da sa tu na noda vakanuinui kece, na lewe ni vanua e Viti, da na cavuta tiko ka vakatusa tiko na qaqa. Yes. Na timi ni Drua ena qaqa, na timi ni Drua ena qaqa, ena vakadavora na timi ni Highlanders mai na nona rara mai Dunedin. Dina ga ni dau rara dredre vei iratou, me ratou vakadrukai kina. Ia qo, ena qai kena isevu ena siga Vakarauwai qo. Right. Ena dua na qito kaukauwa e rau na sorova. Right. Ena qaqa na timi ni Drua. Vakadua. Au sa vakatusa tu ga qo na qaqa. Io. Ena timi ni Drua na qito ena siga Vakarauwai qo. Vica na kai? Ena viavia, au qo noqu prediction qo. Right. 20 o Drua. Alright. 15 na timi ni Highlanders. Bitiki. Good. Ia, na 31 ke 24. 31 ke 24. O cei qaqa? Na qaqa o Highlanders. Dua na talent tiko qori vei tacimu, kevaka o se bera ni kila. Io, io. O koya sara qori vei tukuna ni dua na gauna makawa sara ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. A tukuna o koya vei au, i taciqu. A tukuna o koya vei au, i tua. O yau, kevaka iko sega ni kila, o yau e dua na isolisoli tiko vei au. Io. Na isolisoli cava taciqu? Tukuna o koya au dau raica na ka se bera mai. Io. E dina tiko. Tiko mai na ka mo raica. Io. Sa vo vei iko e rua na aua. Me cava? Koya e dua na ka tukuna o koya ni ko mataqali vei Koromudu. Io. Io. Raica sara mai o. Au tukuna, o qori, o koya tiko vua na isolisoli ya. O leqa tiko tiko. Ia iko bau kila tiko ni drau veitacini, ia mo na kila. Qo ko dua na tevoro, ko na tevoro tiko qo veitacini qo. Ko tiko na Viti va, ko Sovi. Io. O, ko na tevoro ko tiko veitacini qo, ko tiko vua na veimama ni koro na Kaile. Io. Vata kei Vuci mai Tokatoka. Na yaca ni tevoro, na yacana o Daquwawa. Oi, i taciqu, e dina sara, iko vinakata me o cei me wina, iko tukuna mai vei au o cei vinakata me wina. Tukuna mai, ko tani ke masia? Drua. Okay, set. Donu mai. E, na vica na kai? Lomalagi. Ko te lomalagi. Io. Oi, ko sa ko na, nomu tukuna ga mai vei au ni sa vo ga vei au e rua na aua, sa vo e rua na aua meu cava? Vo e rua na aua vaka mo sa voleka mai na gauna ni nomu sa na raica tale e dua na vuravura vou. Ia. Raica ga, o sega ni butuka. Warau Moses. Okay, au sa na qai raica mada na loma ni rua na aua oqo mo na raica kina na nomu dau raica. Kevaka tou sa na tale na veika. Ni na veika se bera mai. Ia. Kevaka sa na sega ni na yaco ya. Ia. O iko na tekivu na Dredre Ga Mo Cegu ni mataka o na buturaki. O cava ratou dau lagata ratou mai Tokatoka? Sota ga. Sa tukuna o koya, sa tukuna o koya. Ia, baleta au dau vinaka vei kila, era na wekaqu ra tu mai Vanua Levu. Dau dredre na gauna ra dau qai mai vaqo i Suva ni keitou dau sota vaqo. Ia. Qai vei break tale vakalailai o koya, dau sota ga vaqo. Ia. Sota ga vaqo e cava? Vaka ga tukuna o koya na gone na bui ni gone. Vaka ga tukuna o koya na bui ni gone ni na bitu tokatoka. Keitou dau sota ga vaqo, sota ga caka. Sa vakanuinui vinaka tu. Au sa vakabula tu yani ena noqu koro ni vasu mai Nobunikadamu, Wainunu mai. Alright, io, vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu na veiqaravi. Momo Wili. Io. Sa voleka, sa voleka, sa oti tale qo e rua na macawa. Sa koto mai Lepani na yaqona sa. Au se waraka tiko ga qo na yaqona o yalataka ni o na solia mai vei tavale Lepani me na mai solia vei au. Momo Wili kua. Sa siga Tusiti tale nikua, Vukelulu, Lotulevu, sa oti na macawa qo, sa oti e rua na macawa. E vinakati me yauta. Momo, au se waraka tiko ga na yaqona iko tukuna, yalataka ni o na solia vei au dua na 1 kg. Au sa mai rogoca qo ni sa tukuni iko sa nomu job tu qo mai Maniava na voli yaqona. Ei, o rogoci na Momo sa sega tale ni tei yaqona. Ko sa volivoli sara. Volivoli sara. Ko na bibi ko Suva sa lai tekivu volivoli. Voli yaqona sara qo, qai qo i Maniava, vica vata tu nona kava siga ni tu. Na yamemu ya me vavaku, e? Iko kila vinaka na taste ni yaqona, sa dede na nomu gunu yaqona. Iko na tekivu na cut piece. Cut piece mo ceburaka dela ni vale. E, kevaka rogo tu mai Momo Wili, mai Maniava. Cut piece. Maniava, Tokaimalo mai Ra. Right. Au dau kami vei au dua na ka dau yalataki vei au Momo, au sega vakadua ni dau guilecava. Right. Au dau record taka sara ga. Meu na kila tiko ni a yalataki vei au. Tiki ni siga cava, e? Tiki ni siga ena yaco mai kina, kena tiki ni siga tale ga a yalataki kina vei au. Right. Ni oti na macawa qo Momo Wili, sa na oti e rua na macawa. Right. Nomu yalayala sa na lasu tiko. Io. Ke sa sega. Na veika o yalataka vei au. Kevaka sa sega tiko ga. Kevaka se sega tiko ga Momo, nanuma tiko iko, nomu bula ena vuravura qo, na via sivita na yabaki 50. O sa na donu. A qai dara ka levu. O Momo. Vakabula tu yani vei noqu Momo Wili, Master Wili Taria, vakanuinui vinaka tu yani. Na cava tukuna o koya ni sa dau pasi na lori? Dau kele ga vale kea, cegu vale mata na vanua, dau kele tiko noqu lori ka bai ni liu. I Namuaimada. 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 Vei ira kece na nama, na nama kece, na noda Viti, sega ni vaka ga na nama ni Namuaimada. Right, ra tukuna o koya. Io. Ni o kana vaqo qai toni na kena waitui. Kena waitui. Ko sega tale ni qai toni sara ga va na kena waitui ga. Io. Se, Oi, momo. Oti a qai kena masi mai na nuku. Au sa na qai waraka toka na macawa qo na mequ yaqona 1 na kilo, a yalataka vei au ni na kauta mai o tavalequ o Lepani. Io. De sa kauta beka mai o tavalequ. De sa kauta beka mai o tavalequ Lepani, sa mai tiko i nona. Sa tiko vei au, au vagaluya tu. Ni vavulagi tiko na bogi. A raica na via, sa kau mai, sa mai vagaluya tu. A raica na veiwekani ko tukuna tiko o koya. Tukuna o koya sa kau mai na yaqona me na memu. Sa tiko mai vale vei au, au sa maroroi tiko. Baleta dua na ka au sa raica tiko vei kemuni, na levu ni vanua sa vakasisiva. Au sa kila ni yaqona vaka e mela ni nomu toso i liu. Kevaka ena sisa tu ka mo na drakusi. Sa levu sara mo raica ya. O koya vaka me sa LM tu. Io. Suva no sori, e? Via Korovou. Io. Qo Kinoya. Nakasi. Nakasi. Au vinakata tiko na noqu sisi tiko na noqu gunu yaqona qo meu na yaco sara i Dakuinuku. Oh! Ei, kevaka o yaco sa yaco rawa i Nakasi qo. Nakasi, Koronivia, Nausori, sa na qai kona yani vaqori na Kings. Right. Au na vinakata meu na lai yaco sara va na nona itikotiko na gone turaga na Voliti Vuravura. Right. Ni o na yaco e leqa gona, e leqa gona ni sa vakalala tu na nona itikotiko sa mai tu qo i Nadawa. Eratou tawana tu, eratou na vica na luve i Voliti Vuravura. O Voliti dua, Voliti rua, Voliti tolu. A cava, wiliwili vakamiti. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ko ga au sa tukuna vei kemudrau, Mike Radua. Io. Ni kaukauwa ni na gunu yaqona ni sa rogoca na pauta e dua na vanua. Right. E sa sisi. Kevaka mo na yaco rawa ni Vitalia, ke qai lai sega noqu vodovodo ni taxi lesu mai. Io. Au na rawa ni toro na neitou ibole mai Tailevu. No bus fare. Paidar lesu i vale. Na Dredre Ga Mo Cegu sa na cava tale na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Nomuni itokani qo Mike Radua. Io, Mika Qalobula. E qo Demis. Qai namaki keitou tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.